Nibutse nati ngo genda uhinyanyure, mugire show ku mbuga ngurukanabumenyi idufasha gutera imbere, show ku mbuga ngurukanabumenyi itujana muri discours y'igihugu. Igihugu kiravuga vyinshi vyinshi cyane kandi bitwereka iyo tugomba kuja. Ivuge ngene mbone muriko murabwirana ingene mugira mukore les activités génératrices de revenu mwebwe nyene. Mwebwe yavuze ati nuwo bafata nta 10 millions muronka mutanga kwa amende. None rero hakuja gukora ibintu vyotuma bibanuza ko amende mutari buyaronke, ahubwo nimugire ico kigroupe kigira show ku vyo mwokora, bikagira ico bibazanira, mbere n'ejo bundi bigashobora gutunga uruvyaro rwanyu. Niba mutararuronka niyo muja. Mugerageze murabe, hanyuma rero abana banyu baze n'ukuri bagire bati: "Mama yari umusitari, mugabo ubusitari bwiwe bwashikanye ahantu biciye mu kuri, biciye mu bintu bitaturusha." Son Excellence rwavuga ati ni umujama w'abajene. None ko mutagira show y'umujama wanyu, show y'umujama wanyu, mufashe ko aravuga, mufashe positivement, ko ivyo avuga positif biriho biruzuye. Kare navuze harya muri discours yuko les médias privés umenga ivyo leta ikora ntibibona. Sinzi ivyo mugira iyo mubikura.